à Joseph B. Une année est passée, une autre va revivre. Songeur insouciant, toi, tu chantes toujours, nous faisant oublier le lourd manteau de givre qui des sentiers moussus recouvre le velours. Sur les chênes flétris tremble la feuille jaune, elle résiste à peine à la rage du vent, mais la muse te suit en fidèle Amazone, et fleurit les chemins où tu vas si souvent. Quand s'élève ta voix, plus de bois sans verdure, le rossignol reprend ses nocturnes accords et mêle sa chanson l'étrange murmure qui, sortant des forêts, fait tressaillir les morts. Ah, puisses-tu sans cesse, enfant des chastes muses, ranimer dans tes vers un éternel printemps et redire ces mots que les femmes, confuses, écoutent résonner dans leur cœur palpitant. La Vierge, en te lisant, s'étonne et se recueille. Elle regarde au loin les vastes horizons, et sous l'ombre des bois tremblants comme la feuille, arrache ses secrets la fleur des gazons. Si jamais, vers le soir, l'une d'elles, rêveuse, marchant à petits pas, rouge, les yeux baissés, te venait demander si, pour l'âme amoureuse, tu n'as pas de ces chants si doux au cœur blessé. Ne va pas, ô poète, ému d'un trouble vague, boire dans ses beaux yeux le poison de l'amour, et lui prenant la main pour admirer sa bague, presser de son bras blanc le gracieux contour. Veille sur ta raison, car la femme est perfide, tel qui croit la surprendre est souvent trop bien pris. Des molles voluptés le poète est avide, mais il peut rencontrer la haine ou le mépris. Si tu redoutes trop de rouvrir la blessure, qui peut-être jadis a fait saigner ton cœur, crains la femme coquette et crains la fille pure. Toutes deux ont dans l'âme un prestige vainqueur. Cherche plutôt des bois les ombres bienfaisantes. Si tu sens ton esprit bouillonner et rugir, regarde dans les cieux les étoiles luisantes, avant que le matin ne commence à rougir. Transporte tes pensées dans les lointaines sphères, laisse au pâles amants les regrets et les pleurs, songe aux astres heureux où tu verras tes frères, les poètes, errer dans des chemins de fleurs. Mais que dis-je, au moment où ma lyre prudente t'avertit, doux chanteur, qu'il ne faut pas aimer, la tienne, en soupirant, parlera à mon âme ardente, et tu brûles mon cœur au lieu de le calmer. La nature toujours t'entraîne vers la femme, vers les épais taillis où l'on se perd à deux. Ce n'est pas la forêt qui peut assouvir l'âme, ni le chant des oiseaux, ni la splendeur des cieux. Fais donc, ô mon rêveur, se plaindre sur ta lyre, les désirs amoureux que Dieu même comprend. Redis les mots charmants qu'une sœur nous inspire, lorsque, pour l'exalter, le cœur devient plus grand. Et moi, cœur sans vaillance, à tout orage en but, moi jouteur fatigué qu'on défait tous les dieux, ah, je t'applaudirai si tu vins dans la lutte, l'ennemi le plus rude, une fille aux yeux bleus.